Jangan lupa like and subscribe, dan selamat menyaksikan. Ini ku angin atau dicowok ya teh? Yo ya lah. Tadi mana? Tuh, saya. Ya, Ayo kalian muncul, tapi jangan lempar-lemparan. Soalnya nanti kena kepala, berabe lah. Nangtung wae, ayo teh. Ayo dong, hadir dong. The Lucky Star Win. Sawer bang. Ini udah 1:30 ya. Ganti host dulu. Cangkel soalnya. Astagfirullahaladzim. Kata dengan ini. Udah dibilang jangan main lempar-lemparan. Oh, wujud, jangan lempar-lemparan ya. Kena kepala nanti. Ya bahadu. Tapi ya ada aja. Ayah iya mah, ayah interaksi. Ya ini. Maksudnya ya apa sih? Terus aja lempar-lemparan. Nuturkeun di babaledogan teh. Ngajak wujud nggak mau. Tapi lempar-lemparan kira. Kiri mana bang? Ini kiri. Ini kita nggak bisa gelapin lampu yang tengah ya, soalnya katanya kata penjaganya nggak boleh dimatiin. Jadi mau nggak mau harus ini, harus nyala lampunya. Boleh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ini teh katanya teh pabrik apa ya tadi teh? Tapi banyak ini kayu tuh, lemari, kursi, apa lagi ya? Kayak bahan buat rumah tangga. Ini mah udah lama kosongnya bang. Tadinya mah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kita keluar lagi ya. Assalamualaikum.
orang kiri. Ayo aja. Ada yang nimbul guys. Nah, salai pidana. Bener mah punya nih. Mana? Jangan itu dia langsung lukis kristal. Mana? Pocong, genarawo, panas pandi, kadia. Bapak serangan Pak Dek. Nyarilah Pak Dek. Iya Pak. Assalamualaikum. Aku sendiri nih kesini nih. Mudah-mudahan sesuatu. Ini terungkannya. Udah meringkat di sini aku sendirian tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Nah, kita kolokan. Kas kosong deh. Kayak ada ngetuk-ngetuk pintu nih ya. Dia baru lagi. Yang di sebelah pintu ini siapa ya? Nggak ada ya? Wah, berat deh. Nggak berat nih. Jalan munurnya agak berat nih. Tim ada beratnya tim ya. Sendiri mah ada beratnya ke depannya. Coba berapa menit kita hening dulu ya. Kita senter aja dulu lah. Yang penunggu di sini coba hadir. Kita nggak mengganggu, kita hanya cuma silaturahmi aja. Coba tampakkan hadir, wujud. Ah, ini mah lampunya pegat mulu. Terus, ya, ke dia. Dipegang nggak? Ya, bingung kecil. Assalamualaikum. Iya kan, kudu jalan dia. Assalamualaikum. Nah, ini tempat-tempat yang lumayan lah. Ya. Udah lumayan di sini nih tempat-tempatnya nih. Caranya Kita tunggu Pak. Maaf.
Saya tidak mengganggu ya, cuma silaturahmi aja. Tarik, Maaf, Bang. saya tidak mengganggu ya, cuma silaturahmi aja. Coba jangan dilempar-lempar lah. Kalau wujud, wujud. Hadir? Hadir? Masih lagi, Bah. Tarik, euy. Sedum. Hadir? Assalamualaikum? Hadir? Coba tunjukkan intensi kalian di sini. Kami tidak mengganggu, hanya silaturahmi saja. Hadir? Coba hadir. Nah, tem. Eron, Bah. Didorong, Mana? Iya ya. Lagi teang ya. Kunaon Bang? Kunaon kemana Bang? Jadi, apa? Kadang-kadang sama ya. Di mana Bang? Di meja. Jadi dah, di jero. Sebelum tak apa ya dorong nama. Ayo no. Didorong ininya orang kerja dia, gitu. Yang mana itu? Ya guys, kita lanjut nanti malam Jumat ya. Ini udah jam 2 guys. Aduh. Udah jam 2 sekarang ya. Nanti malam Jumat kita ganti lagi. Terus Pak. Kasih kunci Bang, kira Oke Pak, ayo kumpulkan strategi. Kumpulkan strategi. Nanti malam Jumat lebih diekstremin lagi ya. Sekarang kita tutup dulu. Malam Jumat kita pakai jalangkung biar lebih alright, biar lebih ekstrim. Jangan lupa nanti siapin sawerannya guys. Jangan lupa siapin sawerannya ya. Buat Wah, nih ada perserangan kan kamera. Tadi katanya siapa nih? Ada yang ngomong. Saya juga masih penasaran tuh. Pengen masuk wae tapi udah dikunci.